Programanın sırasında konuşmamız musaafirlän olacek, angısı geldi bizä Gagauziyanın üüretim bakannıından uzman olarak Lidiya Ostaş. Lafedecez bu aftanın içindä geçirilenmäk yarışmak için, angısı uşak başçaların, uşakların arasında geçirilener. Gözäl bir yarışmak, angısı adalı Gagauziyanın 29-uncu, avtonomiyanın olarak 29-uncu yıldönümünä. Lidiya, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun, Svetlana. Nasılsınız? Sabaa hayır olsun Gagauziyanın yaşayannarını. Teşekkür, saa olasınız, ani davet ettiniz bizi sizin programanıza. İşleeriz, iştäyiz, ama büün biraz sizin programanıza katılmak karar aldık. Üüretim bakanı halis son vakıtlar, bekim yortular da biri-biri üstünä gelilär, ama o kadar çok yarışma geçirer, hem üürenicilerin, gimnaziyaların, liţeyaların arasında gözäl çıkışlar var, oyunnar, uşak başçalarına deyni yarışmaklar. Bölä bir tendenţiya, bölä bir hızlı yörümäk ileri dooru aldınız. Ne baalı uşak başçalarınnan 29-uncu avtonomiyanın kuruluşuna deyni, ne neetlisiniz geçirmää, ne geçirersiniz artık? İsteerim açıklamaa, ani Gagauziyada herbir uşak başçasında üüredicilär, terbiedicilär gagauz dilindä her gün uşaklarlan lafederlär gagauz dilindä. Biz hepsimiz savaşêrız, ani gagauzça lafetsinnär taa çok uşak başçalarında. Da bu üzerä taa çok konkurs, taa çok yarışma çalışêrız olsun uşak başçalarımızda. Herbir uşak başçası, onun uşakları, üüredicileri hem onnarın yanında da analar, bobalar katılsın yarışma programmalarımıza, angılarını Gagauziyanın üüretim müdürlüü hazırlêêr onnar için. Bu ay biz herzaman teklif ederiz, ani gagauzça taa çok lafedilsin, ama ölä bir özel bir, farklı bir afta düşündük olsun. Bu aftanın adı, afta bugündän başlêêr hem dä bitecek cuma günü. Herbir uşak başçası lääzım oynasın kendi grupaların, uşaklarlan farklı grupalardan oynasın gagauz halk oyunnarını. Bu nedennä biz hazırladık onnara bir mektup, yollandırdık onnara, ani onnar üürensinnär, okusunnar, nicä yapmaa bu aftayı, nicä geçirmää. Orada yazılı ölä, ani herbir uşak başçasında farklı grupalarda geçsin bu oyunnar, Gagauziyanın halk oyunnarı. Ama beki üüredicilär, genç dä üüredici var, bilmeerlär, ne soy oyunnar var. Bu nedennä biz söledik onnara, ani onnar davet etsin, teklif etsin uşak başçasına uşakların mamularını, bobalarını hem dä onnarın malilerini. Ani malilär dä, yaşlı insannar göstersinnär, ne soy oyunnar onnar oynardılar evelki zamannarda. Getirsinnär uşakların aklısına, annatsınnar, nicä oyunnar geçärdilär, nicä meraklı olardılar. Uşaklar oynayaceklar bu oyunnarı, yapaceklar fotografiya, foto, sora yazaceklar Feysbukta, herbir uşak başçası yazacek kendi sayfasında, nicä geçti bu afta, ne soy oyunnar oynadılar uşaklarlan birliktä, hem dä anaları, bobaları da, kimi teklif ettilär bu olaylar için. Hem dä yarışma bitecek, Gagauziyanın uşak başçaları kim isteyecek, bizä göndereceklär, bizä yollayaceklar, e-postadan yollayaceklar bizä bir video çekimi, bir uşak, bir oyun, nicä geçti bir oyun, video. Jüri, komissiya da bakacek, nicä hazırlandı bu video, kalitesi ne soy, hem ne oyunu oynadılar, ani ne soy kaliteli gagauzça lafettilär o oyunda. Ne soy uşaklar katıldı bu oyunu yapmak için, hazırlamak için, hem nicä onnar hazırladılar bu videoyu, ona görä biz verecez priz, ödül kabledeceklär, diploma. Bu uşak başçalar, angılar hazırladılar en gözäl, en kaliteli video materialları da bizä onnarı yolladılar. Biz dä söleeriz, yani bir daa teklif ederiz, hepsi uşak başçası katılsın bu konkursa, bu afta geçsin çok meraklı uşaklar için. Biz bileriz ki, uşak başçasının yaşaması baalı, yani onun temel uşaan zanaatı o oyundur. Bu nedennä isteeriz getirmää uşakların aklısına, ne soy oyunnar oynardılar bizim analar, bobalar, hem dä malilär. Onnar da bilsinnär, sora aylesindä dä lafetsinnär bu oyunnar için, hem dä nicä meraklı, hem dä çok farklı geçti bu afta. Siz nesoy uşak oyunnarını bilersiniz eveldän kalma? Ne siz oynadınız, bekim ölä sorayım. Bän çoktan, biz oynardık saklambaç. Bän bilerim, aşık, annem annadardı bu oyun için. Bän dä şindi o kadar zaman geçer, şindi çok oynamêêrız, biz büük olduk, oynamêêrız, ama bän uşak başçasında olsaydım, gerçektän isteydim katılmaa bu aftaya, bu yarışmaya. Bän dä çok meraklan bekleerim, nesoy fotografiyalar hazırlayaceklar bizä uşak başçalardan. Biz dä görelim, biz dä aklımıza getirelim, nesoy oyunnar vardı. Beki çok oyunnarı biz bilmeeriz, ama biz görecez onnardan. Farklı küülelerdä farklı oyunnar oynardılar. Bän sanêrım, ani çok oyun var. Onnarı bizä dä göstersinnär, angı küüdä ne oyunnarı var. Uşaklara da bunnarı göstersinnär, onnar da unutmasınnar da bilsinnär bunu. Bän dä onnarlan birliktä biz dä oynayacez beki sora bu oyunnarı. Ama sanêrım, ani hepsi beenecek bu yarışmayı, katılaceklar. Diil sade üüredicilär, gagauz dilindä üüredicileri, ama başka da uşak başçalarının terbiedicileri, analar, bobalar da katılsın, bizimnän birliktä olsun. Ani uşaklar da taa islää, taa çok, taa saygıylan, sevgiylän lafetsinnär gagauz dilindä. Ondan kaarä başka da bir yarışmamız var. O yarışmaya geçmedän, afedersiniz. Bu niyetin, bu yarışmanın nesoy niyeti? Diriltmää eski uşak oyunnarını mı? Aha. Evet, da, bu çok önemli bizim için. Uşaklar, biz lääzım bilelim, nesoy uşak oyunnarı vardılar eveldän. Hem dä onnarı gagauz dilindä oynayaceklar, ama bizim için çok önemli gagauz dilini ilerletmää, gagauz dilindä taa küçüktän lafetmää. Bu bizim uşak başçalarının ana davası. Çok önemli bir davamız var. Ani uşaklar taa küçüktän lafetsinnär gagauz dilindä, uşak başçası da bunun için çok iş yapêr, verer. Üüredicilär katılêrlar, bu proţestä çok aktiv katılêrlar. Bu nedennä bu önemli, ani uşaklar taa gagauz dilindä, çünkü o olacek, gagauz dilindä lafederäk, bu bir oyun, gözäl oynamak, şen olmak, bizim yaklaşêr gözäl bir yortularımız, çocuklar, uşaklar çok bölä şen o yortulara hazırlık olsunnar, hazırlansınnar. Bölä bir birliktä gagauz dilindän lafederäk gözäl oyun oynamak. Bu davamız. Uşaklar da mutlu olsun, sevinsinnär. Da onnar da mutlaka sora unutmayaceklar bu olayları, bu gözäl aftaları, angılar geçerlär farklı uşak başçasında. Onnar için dä önemli. Siz dooru sölediniz, ani bu oyunnara, bu temanın kaldırılmasına hem dä onun açıklamasına deyni malileri, babuları, däduları lääzım geliştirmää, çünkü onnar taa tutêrlar akıllarında. Şindiki zamanda şu bizim analar, bobalar bekim taa oynêêrlar eski gagauz oyunnarına, kimi erlerdä dä unudulêr, ama şindi bu bir diriltmäk olacek. Da başka bir soruşum var. Fotolar, video sölediniz. Videoların kaç zamanı hem dä kaç iş yaratmaa bekleersiniz bir uşak başçasından? Çünkü uşak başçası çok var, uşak ta çok, herbir dä hazırlamış kana. Bizdä Gagauziyada çalışêr 56 uşak başçası. Biz bekleeriz herbir uşak başçasından bir video material. 1 minut olacek, 1 minut olacek o video. Hem dä bekleeriz, belki herbiri katılmayacek, bu bir yarışma. İsteyän, hazır olan, onnar katılacek, bän sanêrım. Ama Facebookta mutlaka herbir uşak başçası kendi bu sonucu, aftanın sonunu, nicä geçti, sonuçlarını açıklayacek. Bu sayfada fotograflar gözäl gelecek. Biz dä görecez. Başkalar da bizi görsünnär, baksınnar, sevinsinnär, ani bizim çalışmalarımız devam eder. İ analarlan, bobalarlan birliktä, uşaklarlan, uşaklar için, uşaklar deyni hem uşaklarlan birliktä olêr. Bän sanêrım, ani çok meraklı hem şen geçecek bu afta. Uşaklar için hem dä terbiedicilär için, çünkü bu ilk sefer olêr Gagauziyada. Biz düşündük bunu geçirmäk, ilk yıl geçer bölä bir oyunnar. Beenärseydik, taa öteyä dooru da yapacez. Da, onnarın da bakışlarına bakacez. Onnar da ne söleyeceklär. Biz dä katılacez, sevinecez onnarlan birliktä. Devam ilerledecez, yoksa başka bir şey düşünecez. Lidiya, sölediniz, bir uşak başçasından bir video bekleyeceniz. O zaman çıkêr, ani bu kurumun içindän kendi önderici, terbiedicilärlän birliktä lääzım hepsindän seçsinnär en iisini dä yollandırsınnar, dooru mu? Dooru, dooru. Bu bir yarışma. Herbir, çok video olmasın, herbir uşak başçasından en kaliteli, en gözäl video onnar seçsinnär. Yoksa onnar bir sadecä hazırlasınnar. Onnara, bu onnarın bakışına görä, onnar nicä düşüneceklär, nicä hazırlayaceklar. Biz sadecä bekleriz bir gözäl video yarışmak için. Ama Facebooka onnar başka da videolar koyabilirlär. Onnar da isteerlär belki paylaşmaa, onnar isteerlär taa çok videolarlan paylaşmaa. Biz bekleriz, herzaman deeriz, paylaşın. Bizim Gagauziyanın üüretim bakanı da orada seçin, ani biz dä taa çok görelim, hepsimiz görelim. Da birliktä sevinelim hem dä hodullanalım bizim Gagauziyadan uşak başçalarının çalışmalarlan, bizim gözäl terbiedicilärlän, çok onnar var bizdä talantlı, angıları yazêrlar şiir, kendileri çevirerlär başka dillerdän şiirleri uşaklar için, dinamika oyunnarını yapêrlar, hazırlêêrlar. Siz dä, bän sanêrım, ani bilersiniz, çok uşak başçalarına gidärseydiniz, göreceksiniz. Bizim uşak başçalarında, isteerim sölemää, ani bölä bir proekt başladı, yapılêr. Stepan Bulgar uşak başçalarına gidip, onnarlan birliktä bir jurnal yapêrlar. Bir jurnal artık çıktı. Bekleriz başka bir jurnal. O jurnal adılı bir uşak başçasına. Komple bir jurnal. Siz dooru sölediniz, ani herbir uşak başçasında o işlär, ani videolar, fotolar geleceklär. Herbir kurum kendi sayfasında onnarı erleştirebilir. Kär dün dä bir malilerin birisi söledi te ne. Bütün gün kaybettim ona, ani bir minutluk video çıkarmaa kendi fotolarımdan. Çünkü giimnerini lääzımdı bulmaa, üüretmää uşakları, hazır olsunnar bu videoda gözäl pay almaa. Kendim dä katıldım. Eri lääzımdı bulmaa. Bunun için bir minutluk video hazır montajda, o azıcık görüner, ama ona deyni çok zaamet koyulêr. Bunun için kim dä katılacek, kolay gelsin herbirinä dä, herbiri dä umutlanêr, ani olacek baaşışlı er. Sonuçlar ne zaman belli olaceklar? Sonuçlar belli olacek 30 ayın bitkisindä. Dekabrın 30-unda belli olacek sonuçlar. Hem dä bu yarışma da bir yarışma diil, başka da yarışma var. En gözäl bir video dilemäk gagauz dilindä, ama onnar artık hem gagauz dilindä, hem dä rumın dilindä, hem dä bulgar dilindä, ukrain dilindä bekleriz gözäl bir dilek, bekleriz bizim uşak başçalarından, uşaklarlan, analarlan, bobalar birliktä bir dilek yazaceklar, hep video olarak bizä yollayaceklar. Avtonomiyanın kuruluşuna deyni? Yok, o artık Eni yıl yortularlan ilgili. Ne gözäl. Onnarı da mı erleştireceniz bakanın saytında? Onnar da sayta erleşecek, onnarın da sayfalarında. Hem dä yarışma olarak, konkurs, yarışma komissiya için onnar da onnarı yollayaceklar bizä. Biz dä onnara bakarak ödül verecez, bakacez, angi uşak başçası hazırladı en gözäl bir kutlamak, bir kutlama bizim Gagauziyanın yaşayannar için, insannar için, belki üüredicilär, terbiedicilär için, analar, bobalar için. Onnara da kaldı, nicä onnar düşündü, nicä hazırladılar. Biz dä ona bakarak onnara ödül, en iisini seçecez, ödül verecez, priz verecez. Gözäl yarışmaklar, temalar başkalanêrlar. Ama da iki yortumuz gözäl var. Bekleriz onu dekabrın hem 23-ündä, hem dä Eni yıla karşı, belli ki, gözäl dä yortumuz. Yarışmaklar için saa olasınız. Var umudum, ani çoyu katılaceklar, pay alaceklar. Sizä dä gözäl sonuçları Zor gelecek ayırmaa en ii işleri, ki küstürmemää kimisä, ama nominaţiyalara görä kaç er vereceniz? Onu bir karar alacez sora, çünkü bakacez, kaç çok olursa, o da bir zor bir etap. Taa çok video material olursa, hepsi dä gözäl olursa da, kaliteli olursa, beki taa çok da er, ödül verecez, diploma verecez bu uşak başçalarımıza. Çünkü onnar çalıştılar. Bän artık isteerim saa ol sölemää hepsinä, kim katılacek. Bän sanêrım, ani artık çok şeylär hazırlandı. Bölä fikirlär hazır. Beki kimsä artık video çeker, çekim yapêr. Artık saa ol söleerim, ani kabul ederlär. Onnar da tabii ki söleerlär, çok konkurs, çok yarışma var, çok işlerimiz var. Zanaatlara hazırlanmak, analarla, bobalarla işlerimizi yapmak, Eni yıl kutlamasına hazırlanêrlar. Ama genä dä katılêrız, yapêrız, çalışêrız. Çünkü işlerimiz, işimiz ölä, uşaklarlan birliktä, onnar için çalışêrız, ani onnar sevinsinnär, beensinnär, uşak başçaya getsinnär hem gagauz dilindä lafetsinnär. Kolay gelsin sizä dä, kolay gelsin hepsi uşak başçalarına da, uşacıklara da, analara, bobalara, terbiedicilerä, üüredicilerä, babulara, dädulara. Katılın, mutlaka tutturun kendi unukalarınızı, uşaklarınızı hem dä yarışmaya, angısı Üüretim Bakanı tarafından açıklanêr bu gözäl yortulara karşı. Yılın sonuna gelelim gözäl başarılarlan. Lidiya, saa olasın, ani katıldınız programamıza. Gagauziyanın Üüretim Bakanının uzmanı bizimnän birliktä çekettirdi kendi eni gününü yarışmaklar için. İşittiniz, katılın, pay alın. Bu hem kalacek sizin arhivinizä, hem dä bekim olacek gözäl baaşışlı erlär eni yıla karşı. Programamız ilerleer.